Eru á laugardaginn næstkomandi, þá ráðast úrslit hvort að Valur eða Stjarnan vinna Íslandsmótið í handbolta kvenna. Og við hérna á íslenska barnum okkur langaði að skora á stelpurnar fyrirliðana í hvoru liði fyrir sig að elda lambakjöt. Hvor væri nú betri að elda lambakjöt? Frábærar hérna handboltastjörnur, en hérna hversu góðir kokkar eru þeir? Hann Matti hérna í eldhúsi, hann leiðbeindi þeim nú aðeins hvernig ætti að gera þetta. Og hérna, ég hlakka til að smakka og vita hvor er betri og hvor tekur þetta í dag og svo á laugardaginn. Ég var hérna elda lambafílé með steiktu grænmeti og ég get ómögulega muna hvað þetta hét. Ég verð alveg að komast að því. Hvað hét hana? Póletta. Herruðu, þessi áskorun, þetta var bara ögrandi. Hérna, en lærdómsríkt og skemmtilegt. Hún var stressandi og þegar maður ekki svona alveg á heimavelli. Eldhúsið er kannski ekki minn sterkasti heimavellur, en ég á svo betur fyrir góða mann. Heyrðu, þetta var ótrúlega skemmtileg áskorun og já, mjög stressuð fyrir þessu, þannig að því að ég er ekkit svakalega vön í eldhúsinu. Það verður að viðurkennast. Ég er náttúrulega æfi alltaf milli 5 og 7 á kvöldin, þannig að það er ekkit spennandi að koma heim klukkan 7:30 og byrja elda þá. Ég er mjög góð að sækja mat, geri það oft og en það verður breyting þar á, þannig að það var virkilega skemmtilegt að læra trixin í eldhúsin í dag og að læra að gera bernes, fannst mér, mjög skemmtilegt. Ég á örugglega eftir að nýta mig það. Já, bara þetta er ótrúlega flottu kokku sem náttúrulega var að hjálpa okkur með þetta, þannig að við eiginlega gátum ekkert klúra þessu algjörlega sem betur fer, því það hafði ekkert komið hingað. Þetta er komið hérna. Ég er með lambafille, salati, ég nú ekki að fíla salati svo sérstaklega vel, en það bernissósa hérna sem að redda þér algjörlega og grilluð paprika. Við hefum ekki að byrja á að smakka það. Já, þetta er ágætlega elda í honum. Passlega elda. Bernissósan klikkar aldrei. Hún reddar öllum. Svo eru lambalundir með pólettu og grænmeti og sveppum og fleiri. Prófa það. Þetta er mjög gott. Þetta er æðislegt. Hvor er betri? Bernissósan, ekki spurning. Lambafíli og bernissósan. Vann ég? Jéj! Heyrðu, frábært. Ég var þetta alveg meira til að vinna bara hoppastöðinu samt. En gaman að þessu.